angka lebih makan jaknya itu pada roto masih kiri permasam paja subne sel masih masuleka batu karo manala menisi tandre ulunna batu karo manala masih kiri naitay nabita we meni tanga sode panasalay ya naperi de nakan nabita sale jama-jama mu de napodami makada wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Angka lebih makan jaknya itu pada roto masih kiri permasam paja subne sel masih masuleka batu karo manala menisi tandre ulunna batu karo manala masih kiri naitay nabita we meni tanga sode panasalay ya naperi de nakan nabita sale jama-jama mu de napodami makada sipona gero pura ko masam paja subu de panang kapasale masih nasa de nangka nasa pigaw nasa tuli masih kiri ka makai nabita may ganito baca nasang akadua nilai ya betul rumah nama akan ditandre maka dia nabita melo ko go pak gur angka baca na baca nabita subhanallah wa bihamdihi adada halqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati maka nabita iya ubaca ewe apa akatallu noli nabita iya ubaca akatallu ya koke surimonri ni pasitimba si bawa ya tu si kirimu si pamulay letu makokoe namu ikali akasapulo ya tu mata nak mo pi akasapulo ya baca katalwe tapanasoro batuna nasan tapak guru ya narana kana nabita bacai subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wasinata arsi wa midada kalimati si kiri taurepah apalah nih de wah iya je bicarogi ya pak sisap melo pada ko makada iye si bawa de jadi maponcok ya subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wasinata arsi wa midada kalimati de pania pala iro tak amalkan yana tu nakada to pandita baca akatallu ko rewengi baca akatallu ko subuh pura masampaja subuh namui ya mitu mu baca luar biasa nih liwat ni tanak napalannya itu jadi komeloki maka kami nam matana dena gacau ya tu yana tu sikiri tapi dena ya ro sikiri kami nama kanja iya miro kami nam matana apalanna tapi angka to sikiri mancaji tanah ngoko suruga pada ko makadang kadoria ngitana ngoko dara ini salai iya na romatu mak buah maka iya na ro hidupa angka to sikiri detane ya ro subhanallah matana miangka kega maka dai la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyil azim. Kata baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Yana rosikiri tanatano kilala na suruga. Itu jadi madupa-dupa. Kata maka dai komeko pakabari tapak mu baca la ilaha illallah. Madupa-dupa. Idi man ya ko malam-malam may tapak la ilaha illallah may baca. Ya ko makura-kura baca iya na rota baca na subhanallah bihamdi adada halqi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati mak dupa-dupa mo yang penting ang kata amalkan pa makom itu ya ko makada deje gawa pala ustaz to kalulu aja ya si may baca siya lupay akarabani astagfirullah ya benar ya ko makunrumo pero salawa na namo salawa mi tapan nanunga barakalo po na niya to. Jadi dia nagacau gampang ko demo pati sa salawa ay mate bawan ni.